ngày đi đọc bi cát khai cả đặc nam khá chặt thỏa xạ bút xạ cải bi bón pram rồi học sắp pram mối trở nên ngày sau tì pram khai với chị cả nam bi bón mà phải bi ព្រះត្រៃបិដកគឺជាភាជនៈត្រដើរព្រះពុទ្ធវចនៈព្រះធម៌និងព្រះវិន័យរបស់ព្រះបរមសាស្តាដែលទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអស់ថេរវេលាខ្សែ15វស្សាប្រោសមនុស្សនិងទេវតាឲ្យបានសម្រេចមគ្គទី 3 ទី 2ពីគ្នាតាមឧបនិស្ស័យព្រះត្រៃបិដកខ្មែរគឺជាមរតកវប្បធម៌អក្សរសាស្ត្រជាតិដែលយើងជាពុទ្ធសាសនិកចំនួនក្រោយកប៣គោរពបដិបត្តិរក្សាការពារឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរដរាបគ្រប់ 5 ខែវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាប្រជុំដោយនីតិសំខាន់ៗចំនួន10នីតិចូលខ្លួនមកបំរើសោតតន្ត្រីយារមនៃមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រូសាខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូល ជារៀងរាល់ខាងដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយសិក្ខាកាមកុលបទទាំងឡាយតែជាបានព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់នៅទីទីសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមកម្រងខ្សែសម្ដីនេះវិធីអឹមភីស្រីព្រះត្រៃបិដកនេះរួចតាមកសាងឡើងឲ្យខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពអានថតនិងកាត់តដឹកផ្ទាល់ចូលបញ្ជីការជាផ្លូវការនៅក្រសួងធម្មការ នឹងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទូព្រះបង្គំសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមានព្រះភិអង្គនោះព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបនមស្ការជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈ នឹងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅ ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងនេះថ្ងៃនេះសូមអរាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមដោយមានព្រះពុទ្ធដីកាទាំងស្រុងខាងក្រោមនេះចៅនៅអរតេខាន់មនាលភិក្ខុទាំងឡាយមួយទៀត ភិក្ខុក្នុងសាសនានេះពោលយ៉ាងនេះថាចេតោវិមុតប្រកបដោយឧបេក្ខាខ្ញុំបានអប់រំបន្ទុំឲ្យច្រើនហើយបានធ្វើឲ្យដូចជាយានបានតម្កល់សុបបានប្រព្រឹត្តរឿយៗបានសន្សំបានប្រារព្ធល្អហើយតែបើទុកជាយ៉ាងដូច្នោះក៏ដោយរាគៈក៏គង់តែគ្របសង្កត់ចិត្តរបស់ខ្ញុំបានខានអ្នកផងគួរនិយាយខាត់ភិក្ខុនោះថាលោកកុំនិយាយយ៉ាងនេះឡើយលោកដ៏មានអាយុកុំនិយាយយ៉ាងនេះ កុំនិយាយបង្កាច់ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុព្រោះការនិយាយបង្កាច់ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុមិនល្អទេតាមដែលពិតនោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុមិនបានត្រាស់យ៉ាងនេះទេទំព័រ22មនាលអាវុសោដំណើរនេះមិនមែនជាហេតុមិនមែនជាបច្ច័យត្រង់ពាក្យដែលថាចេតោវិមុតប្រកបដោយឧបេក្ខាដែលគេបានអប់រំបន្ទុំឲ្យច្រើនហើយ បានធ្វើឲ្យដូចជាយានបានតម្កល់សុបបានប្រព្រឹត្តរឿយៗបានសន្សំបានប្រារព្ធល្អហើយបើទុកជាធ្វើដូច្នោះក៏ដោយរាគៈក៏គង់តែគ្របសង្កត់ចិត្តរបស់គេបានដូច្នេះហេតុនេះមិនដែលមានឡើយមនាលអាវុសោតាមដែលពិតនោះគឺចេតោវិមុតដែលប្រកបដោយឧបេក្ខានឹងឯងជាធម៌សម្រាប់រលាស់ចោលនៅរាគៈខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយមួយទៀតភិក្ខុក្នុងសាសនានេះ ពោលយ៉ាងនេះថាចេតោវិមុតប្រកបដោយអនិមិត្តខ្ញុំបានអប់រំបន្ទុំឲ្យច្រើនហើយ
bạn thưa ở đôi chỉ diện bán đồng cỏ sốt bán thờ bớt rời rời bán sản xóm bán trà rốt lọ hỏi tay bật túc chỉ thưa được cho nó còn đói nên bật ta nụ xa rẽ bình nhiên cứ bình nhiên đài rồi lực khơi nơi thì mất được bọc nhóm nơi tại miền khàn nẹ phong có bấy đi dây khót bị khẩu nốt thả lô công đi dây dàng đi lời lô đồng miên đại dụ công đi dây dàng đi công bố công đi dây bằng cách bếp đồng miên bạp hiệp tổ ca đi dây bằng cách bếp đồng miên bạp hiệp mà lò tê tam đầy bật nô bếp đồng miên bạp hiệp mà bàn trái dàng đi tê mà liên ao sáu đồng nào đi mình mến chỉ hết mình mến chia bạch chày sau tăng đã bày đọc ông cốt đã nị cài chạc cả nị bạc sát tạm mẹ phía tùm bò mù phấy bạm bày trong biết đại thả chê tao bị một bà cóp đói ạ nị mật đã kị bàn ọp rôm bật tốt mà chẳng hỏi bàn thuốc ở đôi chỉ diện bán đồng cỏ sụp bán bà bật rời rời bàn sẵn xóm bàn bà rốt lọ hỏi bật tốt chia đôi chân nó có đói nị mật ta nụ xa rẽ vì nhiên rồi bó kê cũng tại nơi miền được này hay đi mình đái miền lời mình yêu ao vô sao tam để bật nô chế tao bị mốt đai và cóp đòi ác nì mất nâng ai chia tho xâm rạp được lọt cháu nơi nì mất tiếng ọc khăn mình yêu bị khẩu tiếng lại mùi vinh tiết bị khẩu trong sát sản đi bố dàng đi tha ác sẽ mấy miền nè rồi bọc nhóm nì tự bà ọc hai khi nhóm bị chà ra ná mình khơi tha ác mà anh biết ác sẽ mấy miền nè được này lời tại bà tốt chia đôi chân nó có đói, so cư. Sẽ cái đây sáng say nâng sẽ cái đây ngưỡng chân ngọt có công tác cơ hộp sẵn cọt chất ở bóc nhóm bàn. Khàn đẹp phong có bấy đi dây khót bị khổ nốt dạng này tha. Lô công đi dây dạng này lại lô đó miên ảnh dụ. Công đi dây dạng này. Lô công đi dây bằng cách bệnh đó miên bệnh phía. Bởi ca đi dây bằng cách bệnh đó miên bệnh phía màn lọ tê. Tạm đại bất nốt bệnh đồng miên bệnh phía mình bàn trái dạng địch tê mình yêu áo vụ sáu. Đồng nào nốt mình mến chỉ hẹt mình mến chia bạch chạy trong địa đại thả. À xa mẹ miền nè rộp bó kể đi tự bác ọ hời. Kế bì chà là nà mình khơi thả à thả mà anh biết à xa mẹ miền nè đốt chân này lời. Tổng bố mập hay bạm buồn bạc thả mẹ bà nà sạc cả xa ra nè dạ tì vẹn. Tại bà tốt chia đời chân nào xó cư sạc đầy sòng say nâng sạc đầy ngường chân ngờ. Có cung tài cớp sẵn cọt chất rồi bó kỳ bán được chứ này. Hãy nụ, mình đã miền lời mình yêu áo vụ sáu tám đầy bật nụ. Cá đọ là nơi ả xa mấy miền nế bán nâng anh. Chia thoa xâm rạp là lọt chánh nửa xó cư sẽ đầy sòng say nâng sẽ đầy ngưỡng chứ ngọt khán. Mình yêu phía khẩu tương lai đi xa ra này dạ thiệt miền và mùa giáng để anh khán. Xa rương tí đọc bốn bè xa đầy bất đồ miền ả dụ hai bộ phía khẩu trong tí nụ. Thà mình yêu áo vụ sáu phía khẩu tương lai. Khàn bị khẩu tiếng lúc từ tù sạp thay ra vì cha bà xà rầy bốt đồ miên ảy dụ thà. Cả đồ ná áo vụ sao khán bà xà rầy bốt đồ miên ảy dụ bàn bố được chân này thà. Mình yêu áo vụ sao tiếng lái, kê kà xâm rách nơ cá nơ giảng ná, mô đồ ná mình lọ lệ dụng mối. Kà là kê đi giá mình lọ lệ dụng bì. Phía khẩu đồ mây xâm rách kà nơ giảng nô. Khàn, mình yêu áo vụ sao tiếng lái, kê kà xâm rách kà nơ giảng ná giảng ná. Mô đồ nạ mình lỏ, ca là cái gì giá còn mình lỏ. Phí khổ đồ mê xâm rạch cả nơi dạng nốt, ta đôi bà cá đôi mà đạch khàn. Mình yêu áo vụ sao tương lai, phí khổ trong sát sản đi. Chỉ nét miên sẽ cái đấy gì ấy không cả nghìa, lấy dụng bầy. Lấy dụng mỗi bực cua đại sạp tên sẽ cái đấy tọ slot phật phầy cho mùa tham mô đồ nạ mình lỏ. Khàn, dây dụng bì, bực cố đại sạp hơi từ các nông ạp bài cho một tha ca là kỳ đi giá mình lọ. Khàn, ạp thác ạp thác miên tình dụng được chứ này khàn. Lời dụng bây ca nghĩa miên thư vừa bị hía chỉ đám khàn. Miên tình dụng lộ bằng tốt khàn cà rộng đặng bầy đi được chứ này. Tổng bộ lấy xám sập cột sổ tôn đặng bầy đọc ổng cốt ra đi cái chạc cả nịp bạc sát tạm mẹ phía. Bầy đọc khả mái xáy tì xài sắp ra mùi. Tại đây ốc nông ca nghĩa bà cóp rươi không cả nghĩa chỉ đẹp miễn sức đấy thì để không cá trò trá. Trời ốc không cả trò trà và có rươi rươi nơi sức đấy trời ốc không cá trò trà. Rồi mới chỉ đẹp miễn sức đấy thì để nâng cả đẩy lộ trời ốc không cá đẩy lộ và có rươi rươi. Nơi sức đấy thì để nâng cá đẩy lộ. Chỉ đẹp miễn sức đấy thì để không bộ cả nạ. Trời ốc không bộ cả nạ và có rươi rươi. Nơi sức đấy thì để nâng bộ cả nạ. Chỉ nét miên sẽ đầy rỉ rỉ ấy, khổng cá trở lốt trở lòm. Trời ốc khổng cá trở lốt trở lòm, trở cóp rỉ rỉ ấy. Nơi sẽ đầy rỉ rỉ ấy, đừng cá trở lốt trở lòm, chỉ nét miên sẽ đầy rỉ rỉ ấy. Khổng bạp bánh chạy thò cứ tôn là hát, tự thấy miên nét trời ốc khổng bạp bánh chạy thò.
ប្រកបរឿយរឿយនៅសេចក្តីរីករាយរីករាយនឹងប្របាញ់ចធខានមនាលអាវុសោទាំងឡាយគេកាលសម្រាប់ការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណាមរណៈមិនល្អកាលកិរិយាក៏មិនល្អភិក្ខុរមែងសម្រាប់ការនៅយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះយ៉ាងនេះឯងខានមនាលអាវុសោទាំងឡាយនេះហៅថាភិក្ខុអ្នកត្រេកអរចំពោះសកាយៈគឺវត្តៈក្នុងត្រៃភូមិមិនលះបង់សកាយៈដើម្បីធ្វើទៅទីបំផុតទុកដោយប្រពៃឡើយខាន ទំព័រ36មនាលអាវុសោទាំងឡាយគេកាលសម្រេចការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណាមរណៈល្អកាលកិរិយាក៏ល្អភិក្ខុរមែងសម្រេចការនៅយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះមនាលអាវុសោគេកាលសម្រេចការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណាមរណៈល្អកាលកិរិយាល្អភិក្ខុរមែងសម្រេចការនៅយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះតើដោយប្រការដោយបដិមនាលអាវុសោទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះ ជាអ្នកមិនមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការងារមន្ត្រីអក្នុងការងារមិនប្រកបរឿយរឿយនៅសេចក្តីរីករាយក្នុងការងារជាអ្នកមិនមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការចរចាមន្ត្រីអក្នុងការចរចាមិនប្រកបរឿយរឿយនៅសេចក្តីរីករាយក្នុងការចរចាជាអ្នកមិនមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការដេកលក់មន្ត្រីអក្នុងការដេកលក់មិនប្រកបរឿយរឿយនៅសេចក្តីរីករាយ ក្នុងការដេកលក់ជាអ្នកមិនរីករាយក្នុងពួកកណៈមន្ត្រីអក្នុងពួកកណៈមិនប្រកបរឿយរឿយនៅសេចក្តីរីករាយក្នុងពួកកណៈជាអ្នកមិនរីករាយក្នុងការច្រឡោកច្រឡំមន្ត្រីអក្នុងការច្រឡោកច្រឡំមិនប្រកបរឿយរឿយនៅសេចក្តីរីករាយក្នុងការច្រឡោកច្រឡំជាអ្នកមិនមានសេចក្តីរីករាយក្នុងបព្វញ្ញធម៌មន្ត្រីអក្នុងបព្វញ្ញធម៌មិនប្រកបរឿយរឿយ នៅសេចក្តីរីករាយក្នុងបព្វញ្ញធម៌ខាន់ស្តន្តបិដកអង្គុត្តរនិកាយឆកនិបាតសត្តមភិយៈទំព័រ32ក្នុងបិដកលេខ46មនាលអាវុសោទាំងឡាយគេកាលសម្រេចការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណាមរណៈល្អកាលកិរិយាក៏ល្អភិក្ខុរមែងសម្រេចការនៅយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះយ៉ាងនេះឯងខាន់ មនាលអាវុសោទាំងឡាយនេះហៅថាភិក្ខុអ្នកត្រេកអរចំពោះព្រះនិព្វានលះបង់ហើយនៅសកាយៈដើម្បីធ្វើនៅទីបំផុតនៃទុក្ខដោយប្រពៃខាន់បុគ្គលណាប្រកបរឿយរឿយនៅបព្វញ្ញធម៌ត្រេកអរក្នុងបព្វញ្ញធម៌ដូចជាមរឹកបុគ្គលនោះឈ្មោះថាវានៅព្រះនិព្វានជាទីខ្សែមចាក់យោគៈដ៏ប្រសើរខាន់លុះតែបុគ្គលណាលះបង់នៅបព្វញ្ញធម៌ ត្រេកអរក្នុងព្រះនិព្វានដែលមិនមានបព្វញ្ញធម៌បុគ្គលនោះឈ្មោះថាញាងព្រះនិព្វានជាទីខ្សែមចាក់យោគៈដ៏ប្រសើរឲ្យសម្រេចបានខាន់ខ្សែរឿងទី 15 ព្រះសារិបុត្រដ៏មានអាយុមានថេរវិចារណ៍ទាំងពួកភិក្ខុក្នុងទីនោះថាមនាលអាវុសោទាំងឡាយគេកាលសម្រេចការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណាកាលកិរិយាក៏រមែងក្តៅប្រហាយរឿយៗភិក្ខុរមែងសម្រេចការនៅយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះ មនាលអាវុសោទាំងឡាយចុះការគេសម្រេចការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណាកាលកិរិយាក៏រមែងក្តៅក្រហាយរឿយរឿយភិក្ខុរមែងសម្រេចការនៅយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះតើដោយម្តេចខានទំព័រលេខ31មនាលអាវុសោទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះជាអ្នកមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការងារត្រេកអរក្នុងការងារប្រកបរឿយរឿយនៅសេចក្តីត្រេកអរក្នុងការងារ ជាអ្នកមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការចរចានៃពុស្ដាដូចមុនជាអ្នកមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការដេកលក់ជាអ្នកមានសេចក្តីរីករាយក្នុងពួកកណៈនៃពុស្ដាដូចខាងដើមជាអ្នកមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការច្រឡោកច្រឡំនៃពុស្ដាដូចនិទានមុនជាអ្នកមានសេចក្តីរីករាយក្នុងបព្វញ្ញធម៌ត្រេកអរក្នុងបព្វញ្ញធម៌ ประกอบเรื่อยๆโดยสิ่งใดใดออกน้องปะปังจะทอขันมณีลอาวุโสทั้งหลายเกี้ยกาวสำไรการเนื้ออย่างน้าอย่างนาการละกิริยาก็ได้กระหายเรื่อยๆพิเคราะห์สำไรการเนื้ออย่างนุกอย่างนุกย่างในแอ่งขันมณีลอาวุโสทั้งหลายได้หาท้าพิเคราะห์เนี่ยเตรียมอ้อจมปุสกายะมันแลบ้องสกายะดำไปเพื่อเอาเนื้อที่บ่มพดในตุกดอยประไปเลยขัน មនាលអាវុសោទាំងឡាយគេកាលសម្រេចការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណាកាលកិរិយាក៏មិនក្តៅក្រហាយរឿយៗភិក្ខុរមែងសម្រេចការនៅយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះខាន់មនាលអាវុសោទាំងឡាយចុះគេកាលសម្រេចការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណា
កាលកិរិយាក៏មិនក្រៅក្រហាយរឿយរឿយភិក្ខុរមែងសម្រាប់ការលើយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះតើដូចម្តេចហានសត្តន្តបៃតអង្គុត្តរនិកាយឆកនិបាតទំព័រ ជាអ្នកមិនមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការចរចាពេជាអ្នកមិនមានសេចក្តីរីករាយក្នុងការដេកលក់ជាអ្នកមិនមានសេចក្តីរីករាយក្នុងពួកគណៈជាអ្នកមិនមានសេចក្តីរីករាយក្នុងបបាញ់ចធមិនត្រេកអរក្នុងបបាញ់ចធមិនប្រកបរឿយរឿយនៅសេចក្តីត្រេកអរក្នុងបបាញ់ចធខានមនាលអាវុសោទាំងឡាយគេកាលសម្រាប់ការនៅយ៉ាងណាយ៉ាងណាកាលកិរិយាក៏មិនក្តៅក្រហាយរឿយរឿយ ភិក្ខុរមែងសម្រាប់ការនៅយ៉ាងនោះយ៉ាងនោះយ៉ាងនេះឯងខានមនាលអាវុសោទាំងឡាយនេះហៅថាភិក្ខុអ្នកត្រេកអរចំពោះព្រះនិព្វានលះបង់នៅសកាយៈដើម្បីធ្វើនៅទីបំផុតនៃទុក្ខដោយប្រពៃបានខានបុគ្គលណាប្រកបរឿយៗនៅបបញ្ញចធត្រេកអរក្នុងបបញ្ញចធប្រកាសដូចជាមរឹកបុគ្គលនោះឈ្មោះថាវានៅព្រះនិព្វានជាទីខ្សែមចាយោគៈដ៏ប្រសើរខាន លុះតែបកគោលណាលះបង់បបាញ់ចធត្រេកអរក្នុងព្រះនិព្វានដែលមិនមានបបាញ់ចធបកគោលនោះទើបឈ្មោះថាញ៉ាំងព្រះនិព្វានជាទីខ្សែមចាក់យោគៈដ៏ប្រសើរឲ្យសម្រេចបានខណ្ឌទំព័រ 53បឋមបណ្ណាសកៈសារានិយាតិវៈសាយរឿងទី16សម័យមួយព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់គង់នៅក្នុងភេសកលាវ័នជាទីឲ្យនៅអភ័យដល់មរឹកក្នុងក្រុងសុងសុមារៈគិរៈក្នុងភក្យៈជនបទខណ្ឌគ្រានោះអ្នកកុលៈមេតាកហបតានៃបាននិយាយនិងអ្នកកុលៈបេតាកហបតាកហបតីដូចនេះថាបបិទ្ធកហបតីអ្នកកុំធ្វើមរណកាលទាំងសេចក្តីអាល័យឡើយបបិទ្ធកហបតីវងក្រចកបើកបិទព្រោះ កាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យរមែងនាំមកនៅទុកផងកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់តែដៀលផងបបិទ្ធកហបតីអ្នកប្រហែលជាមានសេចក្តីត្រេះរិះយ៉ាងនេះថាអំណះអំពីអញទៅអ្នកកុលមេតាកហបតានៃនឹងមិនអាចដើម្បីចិញ្ចឹមនៅទីរក់ទាំងឡាយទាំងគ្រប់គ្រងនៅខារាវាសបានឡើយបបិទ្ធកហបតី ដំណើរនោះអ្នកមន្ត្រីជួលឃើញយ៉ាងនោះឡើយបបិទ្ធកហបតីខ្ញុំជាស្ត្រីប្រសពរវីកបាសឆ្លៀវឆ្លាស់បួងភ្នួងសក់បបិទ្ធកហបតីអំណះអំពីអ្នកទៅខ្ញុំអាចដើម្បីចិញ្ចឹមនៅទីរក់ទាំងឡាយទាំងគ្រប់គ្រងនៅខារាវាសបានបបិទ្ធកហបតីព្រោះហេតុដូច្នោះអ្នកកុំធ្វើមរណកាលទាំងសេចក្តីអាល័យឡើយ សត្តន្តបៃតអង្គុត្តរនិកាយឆកនិបាតសត្តមភិបៃតខ្មែរលេខ436ទំព័រ336បបិទ្ធកហបតីកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យនាំមកនៅទុកផងកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់តែដៀលផងខណ្ឌបបិទ្ធកហបតីអ្នកប្រហែលជាមានសេចក្តីត្រេះរិះយ៉ាងនេះថា អំណះអំពីអញទៅអ្នកកុលមេតាកហបតានៃថបតែយកប្តីទៀតបបិទ្ធកហបតីដំណើរនោះអ្នកមន្ត្រីយល់ឃើញយ៉ាងនោះឡើយបបិទ្ធកហបតីអ្នកក្តីខ្ញុំក្តីក៏ដឹងថាព្រមិចារិយៈធរបស់ក្រហមយើងធ្លាប់សន្សំមកអស់ 16ឆ្នាំហើយបបិទ្ធកហបតីព្រោះហេតុនោះអ្នកកុំធ្វើមរណកាលទាំងសេចក្តីអាល័យឡើយ បបិទ្ធកហបតីវងក្រចកបើកបិទព្រោះកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យរមែងនាំមកនៅទុកផងកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់តែដៀលផងខណ្ឌបបិទ្ធកហបតីអ្នកប្រហែលជាមានសេចក្តីត្រេះរិះយ៉ាងនេះថាអំណះអំពីអញទៅអ្នកកុលមេតាកហបតានៃថប់តែមិនចង់ឃើញព្រះដ៏មានព្រះភិយ មិនចង់ឃើញព្រះភិក្ខុសង្ឃបបិទ្ធកហបតីដំណើរនោះអ្នកមន្ត្រីយល់ឃើញយ៉ាងនោះឡើយបបិទ្ធកហបតីជឿចុះអំណះអំពីអ្នកទៅខ្ញុំនឹងរឹងរិតតែចង់ឃើញព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុផង
nâng rưng rất tài chọn khơi bác phí khổ xoàng phong. Tổng bố 3 sắp bàm phí, bỏ bất cả hạp ở đây bố hai nô, nẹ cùng thơ mô đồn ạ đây à lại lời bỏ bất cả hạp ở đây vốn có thể chọn bạc bật bố. Cá là kê đi dạ rồi bỏ bố cô đại bà cóp đôi sạc đây à lại nó mốt nơi tốt phong. Cá là kê đi dạ rồi bỏ bố cô đại bà cóp đôi sạc đây à lại. Bác đầu miên bà phía trung tế điều phong khán. បបិទ្កហបដីអ្នកប្រហែលជាមានសេចក្តីត្រិះរិះយ៉ាងនេះថាអំណើអំពីអញ្ចើអ្នកកលៈមេត្តាកហបតានៃថប់តែលេងបំពេញសិលទាំងឡាយបបិទ្កហបដីដំណើរនោះអ្នកមន្ត្រីយល់ឃើញយ៉ាងនោះឡើយបបិទ្កហបដីពួកស្ត្រីក្រហមជាសាវិការបស់ព្រះមានព្រះភិយអង្គនោះទាំងប៉ុន្មានអ្នកជាស្ត្រីឆ្លៀតដណ្ដប់សម្ពុតសបំពេញសិលទាំងឡាយ បណ្ដាពួកសាវិការទាំងនោះខ្ញុំជាសាវិការមួយដែរវងកញ្ចក់បាក់បិទរឿងនេះបើបកគោណាមានសេចក្តីសង្ស័យក្តីមានសេចក្តីងឿងឆ្ងល់ក្តីព្រះដ៏មានព្រះភិយជាអរហន្តព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គនោះទ្រង់គង់នៅភេសកាលាវ័នជាទីឲ្យនៅអភ័យដល់មរឹកចិត្តក្រងសង្សុមារៈគិរៈក្នុងភក្យជនបទបកគោនោះចូលទៅក៏ព្រះដ៏មានព្រះភិយនោះ ហើយសួរលោកបងចុះបបិទ្ធកហបតីព្រោះហេតុនោះអ្នកកុំធ្វើមរណកាលទាំងសេចក្តីអាល័យឡើយបបិទ្ធកហបតីវងក្រចកបើកបិទព្រោះកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យនាំមកនៅទុកផងសតន្តបិដកអង្គុត្តរនិកាយទំព័រលេខ 38កាលកិរិយារបស់បកគលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់តែដៀលផងខណ្ឌបបិទ្ធកហបតីអ្នកប្រហែលជាមានសេចក្តីត្រិះរិះយ៉ាងនេះថាអ្នកកលៈមេត្តាកហបតានៃជាស្ត្រីបានដូចជាតោសមត្ថៈក្នុងសន្តានបបិទ្ធកហបតីដំណើរនោះអ្នកមន្ត្រីយល់ឃើញយ៉ាងនោះឡើយបបិទ្ធកហបតីពួកស្ត្រីក្រហមជាសាវិការបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិយទាំងប៉ុន្មានអ្នកជាស្ត្រីឆ្លៀតដណ្ដប់សម្ពុតសបាននៅជេតោសមត្ថៈក្នុងសន្តាន បណ្ដាពួកសាវិការទាំងនោះខ្ញុំក៏ជាសាវិការមួយដែរវងក្រចកបើកបិទរឿងនេះបើបកគោណាមានសេចក្តីសង្ស័យក្តីមានសេចក្តីងឿងឆ្ងល់ក្តីព្រះដ៏មានព្រះភិយជាព្រះអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គនោះទ្រង់គង់នៅក្នុងភេសកាលាវ័នជាទីឲ្យនៅអភ័យដល់មរឹកចិត្តក្រងសង្សុមារៈគិរៈក្នុងភក្យជនបទបកគោនោះ ចូលទៅគាល់ព្រះដ៏មានព្រះភិយនោះហើយសួរលោកបងចុះបបិទ្ធកហបតីព្រោះហេតុនោះអ្នកកុំធ្វើមរណកាលទាំងសេចក្តីអាល័យឡើយបបិទ្ធកហបតីវងក្រចកបើកបិទខ្ញុំកណាអាត្មាភាពប្របបានប្រគិនជូនជានិច្ចញាប់ច្រើនបីដកមកហើយពាក្យថាវងក្រចកបើកបិទពាក្យនេះគឺជាពាក្យបញ្ចូលថ្មីរបស់ក្រុមជំនុំលោកដាក់បញ្ចូលដើម្បីឲ្យស្ដាប់សេចក្តីខាងដើមនិងខាងចុងបានកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យ នាំមកនៅសេចក្តីទុកកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់តែដៀលផងខណ្ឌទំព័រ 37 បន្តដល់នៅសេចក្តីឃ្លៀវខ្លាក្នុងធម្មវិន័យនេះបន្តលែងជឿតាមបុគ្គលដទៃក្នុងសាសនានៃព្រះសាស្តាបបិទ្ធកហបតីដំណើរនោះអ្នកមន្ត្រីជួលឃើញយ៉ាងនោះឡើយបបិទ្ធកហបតីពួកស្ត្រីក្រហមជាសាវិការបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិយទាំងប៉ុន្មានអ្នកជាស្ត្រីឆ្លៀតដណ្ដប់សម្ពុតសដល់នៅការចុះចិត្តសុប ដល់នៅទីពឹងដល់នៅការកក់ក្តៅមានសេចក្តីសង្ស័យឆ្លងផុតហើយប្រះចាកសេចក្តីងឿងឆ្ងល់ដល់នៅសេចក្តីឃ្លៀវខ្លាក្នុងធម្មវិន័យនេះມັນជឿតាមបុគ្គលដទៃក្នុងសាសនានៃព្រះសាស្តាបណ្ដាសាវិការទាំងនោះខ្ញុំជាសាវិការមួយដែរវងក្រចកបើកបិទរឿងនេះបើបុគ្គលណាមានសេចក្តីសង្ស័យក្តីមានសេចក្តីងឿងឆ្ងល់ក្តីព្រះដ៏មានព្រះភិយជាអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គនោះ ទ្រង់គង់នៅក្នុងភេសកាលាវ័នជាទីឲ្យនៅអភ័យដល់មរឹកចិត្តក្រងសង្សុមារៈគិរៈក្នុងភក្យជនបទបុគ្គលនោះចូលទៅគាល់ព្រះដ៏មានព្រះភិយអង្គនោះហើយសួរលោកបងចុះខណ្ឌទំព័រលេខ 47 សតន្តបិដកអង្គុត្តរនិកាយឆកនិបាតសត្តមភិបិដកខ្មែរខ្សែទី 63 បបិទ្ធកហបតី
ព្រោះហេតុនោះអ្នកកំធ្វើមរណកាលទាំងសេចក្តីអាល័យឡើយបើពុតកហបតីព្រោះក្នុងវង្សចកកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យដ៏មកនៅទុកផងកាលកិរិយារបស់បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអាល័យព្រះដ៏មានព្រះភាកទ្រង់តែនិលផងខានលំដាប់នោះអ្នកកុលៈបេតាកហបតីដែលអ្នកកុលៈមេតាកហបតីទូលមានដោយអវត្តនេះអាពាតនោះក៏ស្ងប់រងាប់ដោយឋានៈទាំង អ្នកកុលៈបេតាកហបតាកហបតីក៏សះស្បើយចាក់អាពាធនោះខានអាពាធនោះជាស្រឡះអំពីអ្នកកុលៈបេតាកហបតីហើយខានលោកអ្នកកុលៈបេតាកហបតីស្បើយចាក់ជំងឺក្រោកចាក់ជំងឺមិនយូរប៉ុន្មានក៏ច្រត់នៅឈើច្រត់ចូលទៅកល់ព្រះដ៏មានព្រះភាកលុះចូលទៅដល់ហើយក៏ថ្វាយបង្គំព្រះដ៏មានព្រះភាកហើយអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរខានលោកអ្នកកុលៈបេតាកហបតីអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរហើយទើបព្រះដ៏មានព្រះភាកទ្រង់ត្រាស់ដូច្នេះថាមនាលកហបតីអ្
Sôm chún nê tì bót xóm phía. គណៈសាធុបង្គំលោកគណៈសាធុបង្គំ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 គណៈសាធុបង្គ
nghiêm đó là giá nghiêm ngặt chấn ở sấy gọt vừa đây tại cả nam miền lôi hới cứ trời ta chắp đào phơ pru put bò để sát đăng kê nhau sẽ đây tục chất chìm phù dương trong ngày lại kỳ châu lôi hái kê ban khơi dương phơ nâng ở kê bà kỳ châu sẽ ở ti hoa châu mà hà cốt dương phơ mà hà cốt ở kê kỳ châu ấy châu khang này bà đập ra dương ở chiên đập ra kê kỳ châu ra tận nạ bà lăng kê mò khơi ra tận nạ bà lăng của vùng đất phơ à tận nâng đại put bò sát kê là kỳ bình chật đó luôn cha hãy bà kỳ châu từng rồi từng phòn từng mơn từng dẹp ta mắt khơi thơ ấy so tờ tê sát nơi tờ đây tờ tê ban là mặt đòn rư pi đòn thế luôn cha ngày coi hai cái lên màu hai và bùa cái châu cái lên châu hai pro dương đang vô lưới kia là thưa ấy bát nâng là cái châu prea prea nó chỉ mò ăn bàn từ chỉ riêng rư ấy prea phân cái châu và lăng nắng nơi tờ đây tờ tê ở toàn thưa ấy ở kia đôi chân ấy sờ rộp máu để luôn cha khơi thật đất xong phải đẹp chỉ ca bớt đất rồi xong phải đẹp để đất châu nắng chết tầm mơn đồ là hời sạch tờ lê phỏng sạch stưng hay sạch stưng này lên đi luôn cha hai chi em toàn đăng đấy thọp đăng đây mà lan mà rồi sạch tưng mà lan mà rồi cao sập xem ai đang thọ kêu ong đơ mà lan ta pi rồi đập đấy cái này sạch tưng pi rồi thọ ong đơ pi rồi đập lơ cái này đập đô la đi sạch hay đang thọ cứ đầm lại phần kia để sạch hay đang tưng bị lệch tưng kịp bà vô cái nào sạch phong thọ ong đơ thọ ong thọ cắt xi đặc vô mò tăng đại tăng xong và đại xi măng ấy đang đặt pin không tì bọt tăng o họ hàng trương chiên chua chua đầm bồ than trái trắng hay đang bị đá than trái trắng hay mà thay bay cái chợ off bay sẽ lắc tiết đồ ngày muốn off mà rồi xám sấp đồ la nó hàng trương họ hàng lấy chạ tạ so đặt bay đặt thui mà cu cái đấy họ mò hàng ca đây hàng ca cắn bông về hiền đi chiên cái bông tại chắp ra thua ra
nạ bà lăng mó ban cả lạc khải hời nha ông cha. Ồ, tớ kháng lệch ấy nô, kháng lệch phu hơi nô, cư chiêng so của bông tái thua đầm bồ bật cơ bương. Bánh chóp tròn tì bầy nâng đầm bầy dương, tớ kháng bốc dương miên phải trái dương phu bị đán mà hạ cốt nâng xà lạp bà lấy đến chiêng bần tò tiệt kì nế. Phu bị đán nó tăng vì bà cạc pram rồi mẹt kì rê mó, miên phút bò sát châu ban nằm à phây kì rê, nâng to sọc ngay dương tất hông cha. Ban nằm à phây kì rê, chẳng chóp bôn kì thân hai phim tay mùi thang ngay tê cựp kà rà than đang ngó, dương xùm rốc khăn mẹn tên. Xùm rốc nó mẹn bà nây thay xùm rốc ở to tà hơi đấy, mẹn thay xùm rốc ở mà lùi đăng kì nà. Kà nà ọ lùi đăng tới dương ọt miên ấy thơ. Anh đang nghiêm ngặt mùi để dạ. Nhưng ọt miên ai tùm nê tê krom chiên kô mân tùm nê nẹ đất chinh chung thơm mò ấy sắp bạp sắp giáng có ọt tùm nê đài đó không cha. Cô nà lô cừu, cô nà xong cắt thẻ đại đại ca lô cừu, cô nà tách lô cừu xong ở chia sài cô nà. Đói khi nhóm cô nà ở trong tu xua lô cừu tha khnông ca đê lô cừu co sang chỉ trang đôi chỉ clown thui đôi chỉ ca chúa chúa the ball than trai trăng ấy chỉ đám nước tay cái na trong xua tha à vậy đây sầm khăn riêng kia lục ru cùng phong tại đây tha sầm rock nâng thưa phát đau vậy luôn tức tha phát đau sầm khăn lục ru cái na tha thưa sầm khăn riêng kia nước ta lục ru thưa vậy đây cái na sa thụ đại sầm long thằng ông thế bây giờ kịch tới tha việc bản tọp bản sòm nó luôn chứ bản tọp bản sòm tê tê à vậy đây sầm khăn riêng kia luôn cha khơi sạp bay chiêng phá ở chết mùi khai hay chiêng đạp bia cái nhé đời xa ấy kê tha bà ca na ơi rùm liên bì nô hoài sát bê stu cho mà đắc xả rê tiết lên trai vơi ở trai vơi anh chân rong chăm thua cả lại đồng co là hơi stu chân xả mê xả mọ nâng vô mó riệp hơi ấy hơi sụp búa ban kê chập rám khát rùm liên thua ở sát bát đối đàm kê nế sát bát đối đàm chân đây lùm cha su tha chọc lửa vây sầm nong à vây để sầm khăn chiên kê nếp bê lý cứ bà rạch tà nạ bà lãng tì bà tên sạc dì ná cờ la bà rạch bần tốm nâng kê sầm nắng đà chiên sạch cờ bông tái thưa chì riêng rõ thay nắng nắng chá hay bà lãng nấy dương kết tớ mẹn tiệp ná lùm chá mẹn tiệp đê bà tù à kia tặng mù đi dương trời lực đây bì rào lãng cờ bông mùi mệt kê nế mẹn thơp tọt đây đôi xà lá chán dương phèm bàn phàm tắc phong nông tế ná nà nít thơp khơn mà mệt chân bà lăng thơ khô chiên khơn nóng mùi mệt bì tắc tiếp bà lăng bì mệt bì tắc ở đây chiên cơ bông liệp chom chặt nông nóng bì mệt bì tắc nâng bà ca nà bà lăng nâng mình hơi tế chiên đạp bè nâng ta mình bàn đạp đà đài lạc nế hay bè có mình bàn stu dư mà đạc lại nâng đà đài chân bàn chia sầm rốc khăn dương kế nơ bê nế cứ ra tỏ nạ bà lăng nâng ai đại miên tử tưng pram mát cầm pua dừng dây pi cầm pua bà lăng ta mười mai pi đi đời xa dừng bột từng cầm pua tua kia mười mai pháo và ta chỉ pi mai pi đó không chứ cái nào cầm pua mười mai pi tắt ở bên đói mà phải mai cái nào bà lăng đấy cứ tới chậm nay thay vì ca co sang ở bà man chỉ bảy mươi đô la àm rệt bàn hai chóp sập rụp rụp bùa hãy xua thay dừng bàn phải chạy rụp bảy mươi đồng này đấy thành đầu tê dừng vô prạ cả thắt năng tê luôn cha để thua sập ngay đó na xôm bay tai luôn chậm tiêu ao đi ni luộc say ao đi na mà hao ba sĩ ca ưng phải sim ấy chị đam để con sanh ra thái châu lắm có mình toàn bàn phải chạy bọn đây cái nào còn là con phải môn hay ra tận bà lăng đấy cứ put bò sát hạ đôi chia sờ va sần tính nha luôn cha còn đáp tam để vật sự phong còn đáp tu sơn na tam với sự bộc phong youtube phong còn tu sơn na mưa tam còn chọn tu chiết tô con nó phong đáp thật con thật bậc ca mau mình từng toàn ban đọc thay bằng là put bò sát châu ba mà pay chmu hỏi bạc thế đấy nè châu ba mà pay chmu để sai dừng chốt đầm lại bay mơ đô la nó mà chạy kia bay mà rồi nè không mình đẹp tới châu bị cháy chấm nuốt bay rồi đô la ở lớp ban mà pay chmu hái nước khoa chấm nuốt tai bắt sập chmu tiệt tai phần nào hay xong bậc kiên chỉ riêng chúng ta bột bò sát đầy châu một chú mua bảy rồi đô la đi dương thưa thì khách thay ở nó con môi kính chọn chun hái chú mua quát nâng tay dục tập đáp lại đại châu được nông ca co sáng rồi tập nặng bà làng đi tại mà đòn cái nè cái nào bảy mươi đô la nó xong bậc kiên bị chạy tha mình men tua kia từng mua thế nào cha tua kia từ so sam sập pi đam từ sam sập pi đam từ đây thế tôi bây giờ lấy dương ba đồng tiêu nêu đập bột bò sát thay dương bằng rôm so so pi từng hôm bằng môi tắc mà đâu bay tắc đầm lại pi pon tram rồi đô la mà nơi tram tại mười pon tram rồi đô la hai cái đó còn nơi phẩm toàn biến bột bò thịt sát châu rùm là lại tê bàn ở bà sọ ôm sọc mũi châu chỉ bẹ sân là hàng người được chạy đầy tiền cái nào lấy nó so một đám tay mười pon tram rồi đô la thế bùi dương bằng rồi tầm hôm hai cảm muốn dương thưa phẩm mũi tắc mà bị dương đạn đồng cò bé lấy tròn thì pì cái đấy à lấy dương bằng rùm mà bay tắc đời sai dương đồng cò bé lấy tròn tỏ đầy về vợ sợi châu tay so nằm phẩm màn thì hai đấy xong bậc ca bậc kiên chỉ một đêm trưa bột bò sát thác kết
ថ្ងៃទី21ខែតុលាឆ្នាំ2021ការចូលដាប់ឆ្លាក់ប្រពុតរូបទ្រង់ផ្ទុំ១១៥ដុល្លារនោះក៏ដល់សល់ចំនួន១៩០សិបដុល្លារនឹងក៏ដល់សល់ចំនួន១៩០ឈ្មោះទៀតដែរគណៈដែលញាតិញោមអាចចូលបាននៅ១៣០ដុល្លារនេះនៅសល់ចំនួន80ឈ្មោះទៀតដែលញាតិញោមអាចចូលបានសសរឋានព្រំមួយដើម១៥០០ដុល្លារនៅខ្វះ30ដើមទៀតរូបចម្លាក់ព្រំមុខ4ក៏ដល់សល់30ពីររូបក្នុងរូបនីមួយៗជាងលីចុះថ្លៃឲ្យទៀតហើយនៅសល់1200ដុល្លារក្នុងរូបនីមួយៗនោះម្ចាស់មានផែនប្រាំបីទឹកហេតុនេះពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ហើយមានសទ្ធាជ្រះថ្លាចង់ចូលផ្នែកណាមួយក៏បានឬមួយក៏ញាតញោមពុំមានលទ្ធភាពចូលដល់រយដល់ពាន់ដុល្លារទេនោះញោមញាតក៏អាចចូលភ្ជាប់វិស័យក្នុងការកសាងព្រះរតនបល្ល័ង្គទីប្រទេសសក្យណាក្រឡាព្រះបន្ទុំនិងក្រេសម្ដងឬមួយក៏ចូលព្រះអង្គផ្ទុំនេះបាន
tô có không để tìm đầm lăng xem xế chắp vì mong chết môi đồ xìa tỏ tớ riêng rõ ngay tô sở na đang sắp là lơ bọn lãnh bọn miền sẵn cung YouTube lưu Facebook chỉ riêng rõ ngay để dạp phê mùi mong sắp tam cạp sai vượt dụ chết nợ cô không khai xìm riếp vì mong phạm môi đầm mong phạm phì giúp riêng rõ ngay vượt dụ à dì ạc nế vì mong phạm bay đầm mong phạm buồn giúp chỉ riêng rõ ngay phòng đại tâm nhẹ tâm nông xa xua bọn miền lưu châu bạch chay có sáng mà căn khi nhóm về cà rô nà phá thiếp tam lý giác sai tù được sắp lấy sôn đọc phí pram mùi rồi học sắp nâng pram rồi hạ sập rứ sôn đọc pram pram mùi rồi học sắp nâng pram rồi hạ sập khi nhóm về cà rô nà phá thiếp rôn chăm tù tù sva cùng đòi bây tách xong rô rì rìa giang cài lấy sôm ọ bạch cún nâng sôm ọ cún hai cơ sôm lục chăng này xuống nâng môn trịa phong đáy đó không chá cà nà sôm ọ bạch cún rù ពុរាចារ្យពុរាចារ្យឧសុមេឧសុមាវៈទេយិនិមិនិចិត្តិចហរមបណ្ណាយាសោមនីយកហបដីពុសត្រីក្រហោះជាសាវិការរបស់តថាគតទាំងប៉ុន្មានអ្នកជាអ្នកស្លៀកដណ្ដប់សម្ពុតសបំពេញសិលទាំងឡាយ បណ្ដាពួកសាវិការទាំងនោះអ្នកកុលមេតាកហបតាណីជាសាវិការមួយដែលមនីយកហបតីពួកស្ត្រីក្រហោះជាសាវិការរបស់តថាគតទាំងប៉ុន្មានអ្នកជាអ្នកស្លៀកដណ្ដប់សម្ពុតសបាននៅចេតោសមថៈក្នុងសន្តានបណ្ដាពួកសាវិការទាំងនោះអ្នកកុលមេតាកហបតាណីជាសាវិការមួយដែលមនីយកហបតីពួកស្ត្រីក្រហោះជាសាវិការរបស់តថាគតទាំងប៉ុន្មានអ្នក ជាអ្នកស្លៀកដណ្ដប់សម្ពុតសដល់នៅការចុះចិត្តសុបដល់នៅការកក់ក្តៅមានសេចក្តីសង្ស័យឆ្លងផុតហើយប្រជាសេចក្តីងឿងឆ្ងល់ដល់នៅសេចក្តីឃ្លៀវឃ្លាក្នុងធម្មវិន័យនេះមិនជឿតាមបុគ្គលដទៃក្នុងសាសនានៃព្រះសាស្តាបណ្ដាពួកសាវិកាទាំងនោះអ្នកកុលមេត្តាកហបតាណីជាសាវិកាមួយដែរមនីលកហបតីអ្នកពេញជាមានលៀបហើយមនីលកហបតី អត្តភាពជាមនុស្សអ្នកពេញជាបានល្អហើយត្រង់ដែលអ្នកបានអ្នកកុលមេត្តាកហបតាណីមកជាអ្នកអនុគ្រោះប្រាថ្នានៅប្រយោជន៍ទូមានព្រានប្រដៅខណ្ឌស្ថិតនៅបៃតអង្គតរនិកាយឆកនិបាតសត្តមភិយៈទពលេខ42ខ្សែរឿងទី17សម័យមួយព្រះដ៏មានព្រះភិយៈទ្រង់គង់នៅក្នុងវត្តចេតពុនរបស់អាណាថបណ្ឌិកសិទ្ធិចិត្តក្រុងសាវត្ថីខណ្ឌ ក្រៀននោះព្រះដ៏មានព្រះភិយៈទ្រង់ចេញអំពីទីសង្ងំក្នុងសាយ័នហៈសម័យចូលទៅឯឧបឋានសាលាលុះចូលទៅដល់ហើយទ្រង់គង់លើអាសនៈដែលទីក្រាលថ្វាយខណ្ឌចំណែកព្រះសារីបុត្រដ៏មានអាយុក៏ចេញអំពីទីសង្ងំក្នុងសាយ័នហៈសម័យហើយចូលទៅឯឧបឋានសាលាដែរលុះចូលទៅដល់ហើយក៏ថ្វាយបង្គំព្រះដ៏មានព្រះភិយៈឲ្យអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរ ទាំងព្រះមោគលានដ៏មានអាយុព្រះមហាកស្សបៈដ៏មានអាយុព្រះមហាកច្ឆៃណៈដ៏មានអាយុព្រះមហាកោតិកៈដ៏មានអាយុព្រះមហាចន្ទដ៏មានអាយុព្រះមហាកបិណ្ឌដ៏មានអាយុព្រះអនុរុទ្ធដ៏មានអាយុព្រះរេវតៈដ៏មានអាយុព្រះអានន្ទដ៏មានអាយុក៏ចេញអំពីទីសង្ងំក្នុងសាយ័នហៈសម័យហើយចូលទៅឯឧបឋានសាលាដែរលុះចូលទៅដល់ហើយក៏ថ្វាយបង្គំព្រះដ៏មានព្រះភិយា
hai ông quý không tí đọc xóm cúa khàn lục đáp nộp bếch đọc miễn bạp phía, tùm phô sai sập bầy. Trung cung cần lõng về lìa rồi hốt dục trừ, hai cổ trung cao chá a sạ đạ sạch từ cán vị hía khàn. Bộ bà thề rạc đọc miễn ảy dục tàng nộp cao đại bếch đọc miễn bạp phía. Sạch chênh tư mình dù bần bán cổ cao chá a sạ đạ từ cán lùm nữ này khuôn khán. Chấm nách bộ bị khổ nạ đại nơi có nông ốp bà thán là sạ là nốt. Chia bị khổ thầm mấy bố mần tôn, ọc ca dù bần bán tướp nâng một cán thò mà bị nảy đi. Bộ bị khổ chăng nốt có xăng sổ mốc lộn lộ, đò ráp đò bè hạt tất rẻ là ẩn khán. Bè đò miên bạc phía bàn khơi bộ bị khổ chăng nốt còn bông xăng sổ mốc lộn lộ, đò ráp đò bè hạt tất rẻ là ẩn đòi tức bị chạc khổ đò bò đi sột. Còn lòng bóng chạc khổ đò bò mần nốt xả mạnh lô khơi hai cửa riêng châu tự ái ô bà thán là xả là. Lô riêng châu tự đò hải có cung lỡ a xả nạ. Đãi kỳ kào thoái khàn lục bếch đọc miễn bạp phía, trung cung sụp hỏi có tra xua bộ bị khẩu thả mà nếu bị khẩu thẳng lái. Xa đây bót từ khả nông tỷ nà, mô cử liên từ khả nông tỷ nà, mà ha ca sóp từ khả nông tỷ nà, mà ha ca chạy nạ từ khả nông tỷ nà, mà ha ca thịt cạ từ khả nông tỷ nà, mà ha chôn từ khả nông tỷ nà, mà ha ca bân từ khả nông tỷ nà, ăn rốt từ khả nông tỷ nà, rê và tạ từ khả nông tỷ nà, ăn non từ khả nông tỷ nà mà nếu bị khẩu thẳng lái. Bộ sao vã chìa thề rã chẳng nô tư khôn ông tì nạ bạc ọ ế khàn. Sở tôn đã bây đọ ông cột rã nì cái chạc cả nì bạc sát tầm mẹ phía. Bây đọ khả mạc sai tì sai sắp ra mối tùm bùa sai sắp buồn. Bộ phí khô chẳng nô kạp tu thả bò bứt bà ông đó châm rán. Cá bà ông sẽ là chênh tư mình dư bần mạn bộ lúc chẳng nô cổ kào chá a sẵn nạ. Hãy từ các đồng nữ này khuôn, khàn mà nếu bị khẩu chẳng lái cho nẹ chẳng lái chỉ thể ra rứ chìa bị khẩu thầm ấy. Sốt tại đây sẽ là mốc luân lũ, đò ráp đò bè hạt tật rẻ láng khàn. Mà nếu bị khẩu chẳng lái, nẹ chẳng lái dù nơi hải nốt tha đôi mà đây. Nẹ chẳng lái cho lọp khơi như rứ cho lọp lư. Tha bà đề chia chiếc sát để bàn một thế bị sạch hải cho đông sóc bà đề chả hạt được tầy. Tại khang sốc ổng bí cà phụ tùm, sốc ổng bí cà cháy, sốc ổng bí phụ tùm lũ to tại sọc sọc. Sau đấy, đồ rạp đó ốc chôn nằm bệ chôn hơi, bàn chỉ tí sở lãnh bình chất này nét chôn nằm bọt được chân này đại lý tế. Khàn bò bất bà ổng đó chẳng ra lắm mất được chân học tế khàn. Mà nếu thì khổ chẳng lại trâu hơi, mà nếu thì... Chia vấn to từ tiết lý, xôm án và kiện chún, nâng đếp mà hát bộ tư xa sản lực khả mại khai mạ chiệt nhiết bệ thỏ, đại bán châu và cháy, nông mô hát vị thị bồn, cả thân là tiền mô hát xa mạ ký, khôp cho nam tí đọc ra mùi, nông bó tử vẹn chụp, xô xô mờ rồi bạm bấy, cá vị thị ngay mờ rồi khai ạc sợ, cho nam khá bộ tư xa kỳ rạch tí bón bạm rồi học sắp ra mùi. Trở nên ngày tí đầm mùi khai tổ là cho năm bí bón lập hệ bí. Đại tớ tay nâng cật lòng tớ thăm mấy đi. Đôi biên riêng bà niêm nâng chú mùa kháng gồng đi. Lúc dây xây nhỏ nâng con cháu nâng nhiết ra thua nơi phung bệnh. Trải anh không xâm rộng thông sốc kiên xoay khát cần đá. Bồ chia bà thua tê sá bí xanh buôn mờn riêng ủ ba xì ca em. Dòng bò rây xoắn tập hiệp bí phnom bình buôn mờn riêl. Ủa ba sọ yên chiến ủa ba sĩ ca côi bóng môi sàn riêl. Krom cổ xa con trai lục dây chia xuống. Hào thá tất prạ chùm nuôn buôn sàn bay mờn riêl. Chmua nẹ chôl cả thân ở tiên sai bà thua. Môi xua mướn môi mờn riêl. Sa mướn bí mờn riêl. Hiếu sa mốt bí bòn riêl. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Pram bay puan riel, ta chriu, ye son, pram puan riel, ta hôn, ye lon, buôn mơn riel, ta lao, ye siêng, pram bay puan riel, ta nu, ye bui, pram bay puan riel, ta ho, ye naim, muối mơn riel, ya, sa muôn, pram puan riel, ta hôn, ye sok, muối mơn riel, ye peng, muối mơn riel, sari, cầm srua, pi mơn, pram puan riel,
Mau Sim, Pram Puan Riel, Sok Lan, Pram Puan Riel, Yey Ang, Pram Puan Riel, San Samet, Mui Mern Riel, Yey Thu, Pram Puan Riel, Yey Yeng Nai, Mui Mern Pram Puan Riel, Pha Thị Đá, Pram Puan Riel, Ron Smok, Buôn Puan Riel, Say Chan Rí, Pi Puan Riel, Hay Pha Rí, Pram Puan Riel, Chân Sop Hân, Mui Mern Riel, Tà Tuy, Dây Tôn, Mui Mern Riel, Tà Chan, Dây Non, Mui Mern Riel, Dây Mau, Pi Mern Riel, Dây Phương, Mui Mern Riel, Pan Sở Râm, Mui Mern Riel, Phút Thập Bồ Rất Sát, Tiếng Đi, Nực Khung, Prey Đạch, Sốc, Sốc Lược Đạch, Thét Cần Đá, Tức Prạc, Chùm Nuôn Sở Rộp, Pram Mui Sàn, Pi Puan, Pram Rồi Riel. Lục Sơn Sim nâng lục sợi an siệt bụi phrom chẳng cồn cháu pram mùi sàn riêl bâu sợi pram phoàn riêl mâl văn ni nâng bốt nâng bốt thập bò ra sát pi sàn pram bay bờn riêl châu pra thua tê sna pram mùi phoàn riêl lục dây sơn phrom chẳng cồn cháu tật prạc châm nuôn mùi sàn pram mùi bờn riêl Khyom Prakarona Thma Phiep Khnong Niem Chia Kanyak Kamaka Sang Song Ko Som Om Phiep Niu Don Maha Puttasasanak Khmai Khai Marak Chia Phiep Niet Vrathwa Nau Krup Tu Teang Ma Phai Pram Khai Tung Rie Chia Thet Di Nang Nau Ai Ni Samot Som Cho Ruom Cho Ko Sang Ratana Balang Ti Praten Sayana Kro La Prah Bantum Lòng có bà phút bà đề mà bà ông trung tung bằng đôi đọc bà rằm bầy mẹt đại bộ phép nơi các bách tam ra chân nào bọt khám ai bồ rán đồ lọc ô bà nật rất tâm nắc bà làng đi miên tụ tưng bà rằm mẹt bằng đôi mà phầy mẹt còn buộc mùi mẹt không đồng lấy tực bà bầy mơn đô la àm rịch rồi dốt một chai chia sẻ mà cùng khuyến mở rồi nẹ không đủ Mà nẹ, rơi chốt và cháy cỏ sáng bay rối đô la rước mà nâng mùi liên vi xài nè riêng. Cái nẹ ca mà ca sáng sóng, nâng cháy dịch khẩn thái ông nọ con chú búc bút thơ bò đi sát. Đại bán chô ruộng nông ong cả thần là tiến, rước chô, nông rất tâm nạc bà lãng, mùi chú múa, và kế nâng chùn tốc chia án úc sao và rì. Cái nhóm bà đẹp cà rô nà thma phiếp, Sông bánh chạy tù thoại nên chấm riếp chủ thả. Cái đói bắt bánh chọc mà hát vì thị bốn các thân đặt tiền mà hát xa mà kỳ địch tử. Cái nét ca mà ca sàng sóng, cổng phung tay bánh to đồng nà cá, có sàng. Prôm khả nhiệt tiền bí ca rạc thán, cử ti mũi. Ca rạc thán đáp sát ra bút bạc đề mạp, ra ông trông tung bánh to tóc đầm bầy mát. Nâng có sàng rất tật rắc. Bà lắng, bà xa dạ đá, bà la bà bình tùm, xâm rạp đồng có bà bút bà đề mà trùng tùm, đại sát thách nơi kháng bông bà vì hiệt tròn, nâng tì phí, đồng nà ca co sang bà chọc nơi đồng bôi mò hạ cột nâng xà la bà lấy, đại miên tù tưng đọc mẹt, bằng đôi ha sập mẹt, bà rôm khả niệt, khả nông bê tài mùi. Chỉ chốn bà chọc nơi xôn bà mai bà mô dốt nơi bông cổ sò phó lá này xong, đại cát ông phí bông cạc thanh là tiến, Nâng ca bố chiên nơi thom mặt tiền sắp sai bật thỏ tám rật chịu nâng tù đụt tù ní, thoái, bỏ kến, nâng chùn, trong buộc mà hát bó thơ bò rì sát, nhốm như tù thỏ, nâng tù tên bà rì chiên nạch chạc công phụ chía, xông bán bà rì bà cọp đòi nâng bà bút thơ bò thẳng lại, bốn bà cá từ a dụ, vạn nạ, sốc khá, nâng bà lẹ, Nâng sâm bát tàng bấy, từ bà nhá sâm bát, vật chia sâm bát, nâng nợ biên là sâm bát nia bà chăm mà chiệt. Cụp cụp bà đẻ ỏng, nâng cụp cụp nia cụm bấy khliêng khliệt lời, sôm á nụ mô tẹ nia. Sôm ọ bà đẻ cụn, nâng sôm ọ cụn. Sanya sambutaya,
Sôm chún Nê ti bót xóm phía. สาธุកណាក្នុងឆាតក្នុងឱកាសវេលានេះខ្ញុំកណាសូមសួរតាក់ទងនឹងការកសាងឋានព្រំគ្រូកណាសាធុចុះកណាសូមសួរចុះរតនបល្ល័ងព្រះសំណឹងដែលបានចាប់ផ្ដើមកសាងនៅពេលនេះមានពុទ្ធបរិស័ទបានចូលរួមខ្លះៗហើយឬនៅលោកគ្រូកណាសាធុសាធុអរប្រគុណច្រើនសូមធូរសេចក្តីរាប់អានចំពោះព្រះមហាឧបាសកភិបផងណាលោកម្ចាស់ហើយចម្រើនពរញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំងប្រទេសជាតិនៃចក្រកម្ពុជាផងដែរ តបតឹងសំណួរដែលលោកម្ចាស់សួររឿងរតនបល្ល័ងយើងហៅឲ្យចំឲ្យត្រូវរតនបល្ល័ងទីប្រទេនសយនាក្រឡាព្រះបន្ទុំនិងក្រេសំណឹងណាលោកម្ចាស់ដែលតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំមកដោយ18ម៉ែត្រយើងចាប់តាមធ្វើតាំងពីថ្ងៃពុទ្ធកណាយើងធ្វើតាំងពីថ្ងៃពុទ្ធមកម្លេះ មកដល់ឥឡូវឃើញតែជិតបានមួយសប្តាហ៍ទៅហើយនៅតែស្អែកមួយថ្ងៃទៀតបានមួយសប្តាហ៍ហើយ ជាងកំពុងតែពុតដៃកំពុងតែចងគយគំពុងតែជីករណ្ដៅរៀបចំបាំងក្តារបាំងអីចាក់ជើងតាថ្ងៃនេះបើកុំតែដោយសារដៃគយនឹងមិនទាន់មកដល់ម្លេះសំប្រហែលជាបានចងគយរួចទៅហើយយើងបានទិញខ្សាច់ទិញថ្មហើយបន្តិចទៀតនេះគេដឹកឥដ្ឋមកដល់ទៀតឥដ្ឋនឹងយើងយកទៅប្រភេទឥដ្ឋតាន់យកមករៀបពីព្រោះវាផ្ទាល់ដីវាខ្លាចពុកហ្នឹងចាហើយឥដ្ឋតាន់នឹងទៀតក៏យើងមិនយកឥដ្ឋឆ្អិនទៀតយកឥដ្ឋខ្លោចណាដើម្បីឲ្យនៅក្
nơi tận nơi khi ông na tới khơi kì cài kì cầm nai mưa rất sạch ắt khâu cái này chẳng bàn đây thì ắt khâu cứ miên phải giáo trăng nơi khung đầy cái na tì bờ tên sa yên na cờ la bờ bản tôm nước khi ông na xong bỏ thoi cào cha bị sầm nô lộ mình cha bản tây đời xa tai chiến kì đáp lạ phổ bút bà để mà nó kì tham mình ai thưa hơi sạch sạch phăng để mà đong sầm lại tê đời xa ai đời xa pê để studio mà riệp nơi cái lấy đại đồng col nơi lừa cái đây sầm đắng nắng về miền kliệt miền kliên kliên tỉnh tôi ai chân chị đã mà hai kì rong chấm pê na để cái lấy cái đây sầm đắng ra tận nã bà lang nắng thưa hai băng kì studio mà đã hai kì sầm đây tam cầu tiếc kì sầm a tam cầu điện về chân miền đây thời chiến nắng đỏ kliên mùi thì dạ đằng sáng chiến đáp lắm nhá chuyện đáp lại đó kia mùi dạ sẵn đảm bây ở chuyện vật nâng nghiệp chọn vừa ra tận nạp bà lãng kê sầm nắng tìm ra tên xa dạy nà kê là bà bần tùm nâng ai hỏi sân chẳng chuyện đó kia tới nơi sau tại chuyện bà lãng để cực bồn ra vừa sắp ngày hết khả nông ra tận nạp bà lãng ní dương bàn nghiệp chọn vừa khả nông phong là bà dưỡng cư từ tấn pram mát bần đói một hay mát công phố mùi mát bị tật cái này cái nào thôi pi bê tông thế nào không chứ bê tông xì mong điệp ắt hay phần này dựng chạm để chạm bê tông chạm cái hàm lòng xây nó đầu tập pi chọn hay cái trái sẽ là cái trái vỏ ốp với dựng cá pi sốt tụng nguồn vỏ ong đầu tập rọp bòn tàu nó không chứ mình bèn xào để cá pi sốt nhưng chẳng không đầm lấy mau ca thôi ra tận nắp bờ lang bờ tên sa yên na cả la bờ bẩn tôm nâng cây sầm đằng ní đầm lấy mau ca sờ bay mơn đô la Amrit nó không chứ bây mơ đô la ảm rịch hãy bút bò đi sát đầy chọn châu rùm nó xô mê ta sát đáp tha không đồng lại bây mơ đô la đang dừng dốc một chai chia sở ma cúm sở ma chức rốt khía chùm nuốt mở rồi nè cái nế không đồng lúc mà nè thầy châu bởi chai co sang cái đây sầm đăng nắng mùi chmua sở ma đang bây rồi đô la cái nế bây rồi đô la bây giờ kích chia bạ riêng là bò dưỡng bà hai nắng mùi liên pi xài nà riêng nắng không chá nắng không mùi chmua mùi liên pi xài nà riêng cất một đo thay nế con là bậc ca bậc hoa tam với sức bốc đâm sai tam từ đủ tu phliêm nâng khơi đầm miên bột bò sát châu ban phẩm phơ chứ mùa hay lùm chá châu ban phẩm phơ chứ mùa mà chứ mùa bây rồi đô la ban phẩm phơ chứ mùa chắc khi mà sẵn khâm tha phải chứ mình dù bộ màn thế ra tổ nạ bà lạng đang nâng miên bột bò sát đang châu rùm cụp chùm nuôn cả nà châu rùm cụp chùm nuôn dìa mình khàn đối chứ này bột bò sát ban chỉ điệp hai tha ra tổ nạ bà lạng đấy bà bột bò sát trong ở miên chứ mùa nạp chlạp chọp tên nâng ra tổ nạ bà lạng đấy thì mà đó cứ mùi chứ mùa bây rồi đô la rứ mùi liên pi xài nà rìa ấy lấy xông bà ca chìa ở là rớt tha rất tổ nạ bà lãng ti bà tên xa dân á kà la bà bần tùm nâng kê xâm nắng bàn chạp ràm cò sàng hai xông bột bò rì sát có đôi chìa lùm cha xâm nô thì muốn chìa điệp nó không cha cà nà xông xua bật to tít ở cà nà xa
ກະຖັນຍັງຫາຍໃດບົນຈົມບັນນັງຫາຍໃດໃນກຸມກາປະໄຈນັ້ນອາດສອງຈຽງ10ປະຫນຶ່ງກຸມກອນໄດ້ເດກະນາສາທຸບໍ່ຊັ້ນນາຈະຍັງຍົກປະໄຈນັ້ນຕື ចំណាយដែលមានប្រយោជន៍ចំណាយដែលមាននៅក្នុងបញ្ជីណាចំណាយទៅខាងមហោបអាហារហ្នឹងអស់ប្រហែលជា3000ជាងទៅ4000ដុល្លារប៉ណ្ណឹងទេលោកម្ចាស់អស់ប៉ណ្ណឹងទេហើយអញ្ចឹងបច្ច័យខ្ញុំបិណ្ឌរបស់យើងដែលសល់ពីចំណាយនៅសល់80លានជាងកណាសល់80លានជាងអញ្ចឹង80ហើយនឹង70វាស្មើនឹង150លានគេណា150លាននេះគឺយើងបានយកអាដុល្លារហ្នឹងមកគិតជាខ្មែរប្រាក់រៀលអស់ហើយណាលោកម្ចាស់ជាង150លាននឹង យើងយកបច្ច័យហ្នឹងមកធ្វើរតនៈបល្ល័ង្កឃើញទេយើងយកបច្ច័យហ្នឹងមកធ្វើរតនៈបល្ល័ង្កសិនតម្រុំតែមានពុទ្ធបរិស័ទគាត់ចូលរួមបន្តមកយើងយកប្រាក់ហ្នឹងទៅសងអាប្រាក់ដែលយើងមកធ្វើបល្ល័ង្កហ្នឹងសិនឃើញទេបន្តទៀតហើយទី1ទី2ទៀតនោះខ្ញុំចាស់ជ្រាបស្រាប់ហើយត្រៃត្រឹងណាថានត្រៃត្រឹងរចនាកាយនគរសង្កសៈរបស់យើងគ្រាន់តែជាងសចាប់ដើមកោះម៉ាបចេញហើយរៀបឥតកសែងឡើងវិញរហូតដល់ជាងស្វិតបកដបូល
bắn prạ sốt bật rai bị đọ prạ ấy đang dương sân sai xăm prạ phút bò sát châu ruộng được ngon chân được không prạ năng tải mùi đi. Họ à lớn mà chạm prạm ở trường xó chạm bị tông bật cơ bướng đồ bộ mà hạ cốt năng xả lạ bà lầy thì đẹp cái mùi mát cả đấy mà phây đồ la nó không chá. Mùi mát cả đấy phê để bật hai mà phây đồ la chạm bị tông rồi hai đường. Nó dương bàn prạ đầy phút bò sát miền con cùi phê đường mà lì lốn nó gật xong chạy đây được dùng nào bà ca lơ xả lạ nó nà. Cô nà. Xong chạy đây kháng ca xả lạ bà lầy dương đi. Hãy quật châu có sang mùi bẩn túc mùi mơn tuy bọn đô la. À cái tục hàng thập bồn kia đó nắm chá. Hàng bồn kia, hàng lơ kia bằng ổn năng. Dương bàn bà cháy bì nâng phong. Xâm rạp ói chiên xó thơ bà tò tiết tay xua thập bà cháy đứng. Ai thơ con tế tiền đồng bố. Hãy tiền bì đá tham bằng con tế luôn chá. Con tạp bì đá năng pram rồi mạch cả rế nè. Hãy bà dương kết tham mùi mạch cả rế đọc bì đô la luôn chá. Kết mơ bà khơi bà mà nói. Chào ná, chẳng bà mình ai con tế. Bà ta dương xứng không tha. Tò tầm mục tiết đó bọn chỗ nam bọn sốt bà trai bì đó. Tới dương chơi thầm miên. Bút bò lạch sát đang chỗ rúa mà đưa bà cháy. Các lăng bị bọn dương xứng xóm thuê chi bàn tò bàn tò. Chồng buông mốc dương đã cầm phung tại thuê ấy lâu ní. Cứ tìm mối thuê ra tận bà lãng. Tí bí bằng hơi than trái trắng, nâng tí bấy thơ đồng bộ mà hạ cốt nâng xà lạ bà lầy, nâng càng nghiệp bằng tôn đấy nông chá. Ai bà cứ chặt tục tha, bằng tôn tái bắn đời xa, bằng tôn miên bà lăng, bằng tôn hơi bà lăng. Nhưng bằng tôn bàn chạp đào vừa đây chắc à khóa chiêng, vì mệt bày bòn pram rồi, nâng nâng tập vì mệt bày bòn pram rồi chân tài lạ tư ná. Rồi chạm cả nà cả lấy này hơi, chạp đào xùi bọn máu bàn dương. Bởi cái chiếc chưa bằng tỏ bằng tỏ điệt. Mất đó thằng ngày này, khi mà nào có xong bà cách bà kênh chìm riêng chung bút bò sát phòng đáy thá. Cả châu mà chung mua bằng môi rồi đô la nó cứ chọc bắt dù hời nó lắm chá. Lên được tuổi thiệt hời. Chìm nay ai cả châu đáp xạ bà ông đọc bằng mấy mái đằng đáy mùi chung mua mà rồi 20 đô la nó. Nó sau tái bì rồi bà niêm nó chung mua thiệt bằng nâu. Nâng trái cổ rụp chùm nốt bắt bằng chì hời bà bút bò sát. Sạp hai miên ca chạp bà rõm. Trong châu ruộm châu có sáng, rất tổn hạ bà lăng tiên bà tên xa dân ác là la bà bần tùm này cái đấy. Rưu nhiệt dùm trong châu ruộm châu có sáng, sơ sơ thàn bà rùm này cái đấy. Sơ sơ khi mà nạp lệch tu lụng chá, sơ sơ nó dương bằng ruộm hơi. Đại xa bì muốn dương đã bóng đồng co hàng lừa chôn tì bì ná. Đó bê dương mình tục chất cứ, mình tục chất sơ, đó dương dương bằng đồng co bóng này chôn to đầy vĩnh. Dương bằng ruộm phong sở xó vì tùm hôm bằng môi tắc mà nơi trầm bày tật. Mà nơi trầm bày tật cái chân đầm lái của phạp đồ đại đáng không chá. Đầm lái ca vì bằng môi tắc nó, môi tâm sở xó cứ một pi bòn pram rồi đồ là. Đó bằng ruộm mà nơi bày tắc, môi tâm ta môi bòn pram rồi đồ là. Thì chân sở xó, thàn bồm nó sở xó xàm sở pi tâm nhiệt nhốm môi tâm môi bòn pram rồi đồ là. Vì đàn mà hạ cốt đơn sở lạ bà lấy đi, nơi khoa chầm đuôn.
បួនរយប៉ែតសិបម៉ែត្រការ៉េទៀតក្នុងមួយម៉ែត្រការ៉េដប់ពីរដុល្លារបើញាតិញោមចង់ចូលរួមចូលកសាងផ្នែកណាមួយឬញាតិញោមស្ដាប់ហើយពុំមានលទ្ធភាពតែមានសទ្ធាចង់ចូលរួមចូលកសាងក៏សូមទំនាក់ទំនងមកសាកសួរព័ត៌មានមកលេខទូរស័ព្ទរបស់ខ្ញុំប្រកាសនាអាត្មាភាពតតាមរយៈខ្សែ 02 6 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